Selamat siang Ibu, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Perkenalkan, saya perawat Erma yang bertugas pada siang hari ini ingin melakukan tindakan teknik nafas dalam dan batu efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan sekret. Prosedurnya, nanti Ibu nafas dalam 3 kali, lalu keluarkan sekretnya ya Bu. Apakah Ibu bersedia? Siap, bersedia. Izinkan saya cuci tangan dulu ya Bu. Apakah Ibu bisa duduk? Mari saya bantu. Kita mulai ya Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Tarik nafas, keluarkan. Tarik nafas, keluarkan. Tarik nafas. Bagaimana perasaannya Ibu? Ibu bisa tidur kembali? Bagaimana perasaan Ibu setelah melakukan tindakan? Sudah merasa lega. Baik, kalau seperti itu nanti saya akan kembali lagi melakukan tindakan pengecekan tanda-tanda vital. Sebelum itu saya doakan Ibu cepat sembuh ya. Bu, semoga cepat sembuh. Mari diaminkan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana syi'ti bil ba'sya ashfi fa anta syafi la shifa'a ila shifa'uka shifa'a la yughadiru saqaman. Amin.